Tugot, tinapalabas. Tinapalabas, nakapungtot ni Lindon, ket ginuyod na ni Doña Dolores. Irarab na kuman iti danom, ngem kilat a kinugtaran ni Doña Dolores, tisip ang ni Lindon. Impulong adagos dayta ni Doña Dolores ken ni Mr. Fortesa. Kinabil manen ni Mr. Fortesa ni Lindon. Iti sabali a bangir, pinaltugan ni Ruben dagiti buyot ni Mr. Fortesa. Nabasa da Ignas ken Diana iti pagiwarnak nga adda manen na iwalang abangkay dagiti sindikato. At apon ni Diana nga adda pakainaigan ni Ruben iti pammaltog. Kabayatan na agsarsarita da Doña Dolores ken Lindon. Itagagayem, tenggan nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Tugot, tinapalabas! At dapay lakanyak ti alas, Doña Dolores. Ibagak kini Diana asikatin ang patay iti amana. Di mo aramidan dayta, Lindon. Apay kit dinasaan. Kas bayad ti panang tray-traydor mo kanyak kini papa. Ibagakon kini Diana ti sekretom. Pangasim, di mo ibagbagakin ni Diana ti pudno. Among matlagayam ti agpakaasi. Mono ka nga aging kayta. Nalipatam nga daig-igamak nga alas. Sige, nangabak kan, Lindon. Saan kan nga ipulpulong kini papam? Basta ramidam ti kayat ko. Laglagi pa madwa nga alas ti adda kanyak. Iti kanito ang makitak ni Diana. Agpudno akon kankwana. Anya? Apay analpay ti abagam, honey. Naglidem ti rupa masimmango kanyak. Sina ay kadilatan ti isungbat mo kanyak, honey. Di naklatan ni kaskaso, honey. Anya? Adala na panunot ko, aparikot ko. Eso akastoy teacher ko ita. Parikot, kunam. Kasla di mo amo tagparikot. Gaputa ka na yun ka anaragsak. No makakita kan iti riniw-riwa kwarta. Sa bali da ito aparikot, honey. Nadagsan aparikot. Ala, ibagam kanyak da ita aparikot mo. Parang matulungan ka. Diyak kaya't ti maibalod, honey. Apay ko amay balod ka. Adda ka di nakabasulam itilinteg, honey? Adda, honey. Madaman nga sasikasuan ni Atty. Reyes dagiti dokumento, Diana. May panaganan kan ka dagiti kinabak ng daydi papam. Agyamanak, Auntie Ansing. Awan ti rumbang nga pagyamanam, Diana. Inaramid ko lang ti rumbang kan tibilin daydi papam. Auntie. Diyak lamay bagadagos kan kaidi. Gaputa nakabantay ni Dolores. Diyak mo't maaramid ti mapan idi ije mansyon. Gaputa ka gurguran aktinam. Auntie. Isuan na saya at mo't tanapanunot mo idi ti kimamang kanyak. Idi naglibas kayo iti ikot ni Lindon. Wen, Auntie. Sikatiin mo na asimkan iti isip ko apagkamangan. Mariribo kanak idin no anya ti aramidak. Nagbayagak ang nagplano nga aglibas. Ay, Diana. No saan kami ang naglibas iti daydi agundaway. Napilitan akon anak ikalaysa kan ni Lindon. Ay, Diana. Agyaman na kiti Diyos. Ta saan na kami abinaybayan. Di ka ko magbaybayag iti papanam, Ignas. Wen, Celia. Di ka agdanag. Awan ti dakas ama pasamak kanyak. Madanda na aganak ngamin tunggal rumwar ka. Nasken nga aramidak daytoy. Tapno matulungak ni Ruben. Saan ama balin nga agmay salaang nga agtignay? Diyos ko. Imbilang kun nga anak ni Ruben, Celia. Isu ajak kayat nga dadakas ama pasamak kan kuana.
Ignas. Amom, Celia. Nalagaan ti darak kan kuana. Jak ammo, no apay at tinulungak idi, tapno agbiag. Mabalin mo't abinaybay ak kuman. Ngam, kaslaad nang iduron kanyak at tulungak ni Ruben. Anya? Day tati agpaiso, Celia. Napatag kayo amin kanyak. Isu asalakniban kayo. Ado balat insangpat mo, Tata Ignas. Uwan, Ruben. Masapul mo dagita abala kontra ka dagiti managdakdakas. Uwan, Tata Ignas. Saan la amay sa nga igam ti aramatem ang makigubat, Ruben? Agimat ka pa iti Granada. Uwan, Tata Ignas. At tut pa iti grenade launcher, Ruben. Ah, Mausar mo da ito'y, no adu dagiti dumarop a kalaban. agyaman ak, Tata Ignas. Kompleto da ita iti bala, Ruben. Alaam da ito'y abandulier vest. Apangi kabilam ka dagiti bala. Uwan, Tata Ignas. Adda na itatak nga agila iti bandolier vest. Uwan, Ruben. Um, Naidulin ko day ta abandulier vest, day di agil agayem ko. Aramatem day ta, tunggal rumaot ka kadagiti kabusor. Apag isulakit di kanyak day ti abandolier day di agila. Tata Ignas. Wan Ruben, natayag, kan nabanag day di agila. Maingal aman nakigubat. Saan kayo ang naging na dayo iti bagi? Anya? Pimusay day di agila. Gaputa prinotektaran na day di Anastasia akabsat ko. Insangga na ti bagi na. Tapno saan ang mapaltugan. Ngam saan ang nagpatingga ti kilar. Pinagtudo na iti bala. Aging ka ang mapaltugan ni Anastasia. Anya? Awan ti sabali a suspek ko. No di ti grupo ni Mr. Fortesa, tinangaramid iti dayta krimen. Anya? Siyak ti makagapo. No apay anatay day di Roberto nga asawa. Inot asabsabidungak ti kanan na tapno matayan. Anya? Kinabak lang laeng ti kamat ko iti day di Roberto. Nagkalaysa kami kat naadaan kami iti bugbog tong nga anak. Iso ni Diana. Agad-kad diriknak ngagpasikog iti day di Roberto. Gaputasaan kumat ngay ayatan. Anya? Impas ngay ko ni Diana nga awan apulos ti panangipatag ko. Nagragragsaka kan impapas ko tinagsugsugal iti sidong day ti Roberto. Kastagayam. Juan, honey. Siyak tinang patay iti ama ni Diana. Aging ga anay paima kanyak dagiti dokumento ti daga. Kanti mansyon apagtangan mi. Kaya't ko nga ipaasawa ni Diana kinilindon. Isa nagplano kami at dua. Adda kaayan ayat iti ni Diana. Iso ni Ruben. Katapno awan tilapad iti panagdaton ni Lindon. Pinalikidar mi ni Ruben iti kaaldawan ti kalaysada. Ngam nagkibaltang ti amin. Anya? Si bibiyag gayam ni Ruben. Ket ni Ignas amismo tinang tulong kan kuana. Nakasagana akon arumaw, Tata Ignas. Umdasan ti balakan igam nga imat ko. Agan anad kalaang, Ruben. Saan laad dagiti grupo ni Mr. Fortesa ti makalaban mo? No di kat dagiti panakabagi ti lintag. Uwan, Tata Ignas. Naskan ti panagsipot, kan panagrik na. Kaya rigam itan ti may sanga agila, amang sipayot kadagiti iggas iti kagimungan. Awan ti ibatim kadagiti kabusor, Ruben.
Laglagi pong dagiti insurok kan ka. Saan ka abas tamaan ano, no aramatam dagiti estilo nga insurok. Wen, tatak kamago. Idi nagsubli ti lagip ni Ruben. Nang rugimatan ti rin upak iti nagbaetanda kin ni Lindon. Kastagayam tinapasamak. Kabayatan tikawan ko diti pagilyan. Hani. Wan, honey. Imbang pangrunan ni Lindon, ti panagayat na kinitayana. Iso abinaybayan na dagiti iligalan negosyo. Iso arumbeng laeng abinawik ken kuana ti turay. Dakalagata dit itad idi kanyak ni Lindon. Katukad ti panangalokoy ko kin ni Diana nga agayat mat kan kuana. Anya, Sana ka nagbaligi ang nangallokoy kin ni Diana. Iso nagpanunot manen ni Lindon iti sabali a pamuspusan tapno matagi kuana laeng ti anak ko. ha, Impopok na kami iti mismo a pagtangan mi. Saan kami a makarwar ijay mansyon nga inagaw kanyak ni Lindon. anya. Inagaw ni Lindon ti mansyon mo. Kunam, hani. Wan, honey. Jakab mo a plano kaayam ni Lindon nga agawan kanyak ti kinabaknang ko. Kasaluan ang pasamak dayta. Sinugsugan nak nga agsukal. Aging ga anaabakak. Kat injaya namat nga iso ti pagutang ak iti dakkel agatad apagpuunak nga agsugal. Kasta, Aging ga anaurnong ti utang ko kankwana. Kat imbaga na nga isaldaklangan kankwana dagiti titulo ti dagak. anya. Inaramid ko matdayta nga imbaga na. Nagpinirma kami iti sangwanan ti abogado. Ano jak mabayadan dagiti utang ko? Kukwanan ti dagak, agraman ti mansyon. Nasirib met ti awanan bain a Lindon. Kasta tinapasamak, honey. Eso nga awanan ti kinabaknang ko ita. Napukawan anaming pinsan. Ayan ti kopya ti dokumento a nagpinirmaan nyo ginito niya Dolores. Ha? Kaya't ko makita. Iruar mo dagiti dokumento ti daga nga inagaw mo kini Dolores. Sana nanas ka na makitampay day a dokumento, papa. Apay kiti na saan? Kinabak nang ti inagaw mo kini Dolores. Ha? Itad mo kanyak ti dokumento. No di mo kayat akabilan kamanan. Mabit lang, papa. Alaak iti nang ikabilak. Peke, tinagpinirmaan nyo akasuratan. Palsipikado dagiti dokumento. Wen, papa. Kaya't ko lang agawan ka ni Doña Dolores dagiti kinabaknang da. Dakala kinabak ng tinagaw mo kini Dolores, Lindon. Kukuha na pa'y gayam ti daga nagsaadan ita ti laboratorio ti Sabo. Wen, papa. Baknang agpaiso ni Doña Dolores. Ngamawan am muna. Agraraman laang iti kinabaknang. Ammo kon dayta. Binayadak iti dakkel agatad ti abogado tayo. Tapno pagparangen na aligal tinagpinirmaan mi akasuratan. Anya. Naturadak anang aramid iti kasta. Gaputamok nga awan ti ammo ni Doña Dolores. Takwarta lang ti ammo na. No kasta nga rod. Kukuha kon dayto a dokumento. Anya? Siya kon ti makamoy ti dayto a dokumento.
Isupay amain nayon iti kinabaknang ko. Apay kasla naragsak ka nakisarita ken ni Lindon, honey. Ko. Naragsakan naglaeng itinaibaga ni Lindon. Anya. Di mo latan ni kaskaso, tinapaliw mo kanyak, hani. Ay, huwin gayam, mabalin ka diya kita ag jay nagaw ni Lindon na mansyon mo. Awan, honey. Ngam awan kanyak titulbak tigay. Addakin ni Lindon. Okay. Alaik ni Lindon titulbak ti mansyon. Gaputa kayat kumata makita, ti sigod a mansyon mo. Rumwar kami kini Dolores. Bayabayan nyo ti dala na pagnanmi. Nawatan nyo? Juan boss! Nawatan mi! Umuna ti may sa grupo. Sumarunomat kada kami ti may sa pay a grupo. Juan, big boss! Awan mo't kiti ti rumba nga pagdanaga. Kapota bullet-proof ti lugan ko. Mapantayo ka din, honey. Wen, honey, sikalaing ang turorayan mi. Nagbangbanglo kan nagpapintasak pa'y ngamin, honey. Pasensya ka, no pinaghuray ka. Okay lang. Hala, aglogan kan kat mapantayon ijay sigod a mansyon mo. Saan ang mabalintay ito'y aplan-planuan ni Papa? Alaan na amin ang ngadda kanyak. Awanin ti ser-serbik pa dito'y safe house. Agtignayak matan. Sa dito ti papanambos, Lindon. Rumarak. Addanas ka na papanak. Sana mabalin. Asino ka kumamang lapad kanyak, ha? Binilin na kami ti Papa, mapantayan da ka. Kahit saan ka mabalin a rumwar dito yung safe house. Anya? Pasensya kan, boss. Agtungtungpal kami lang itibilin. No ngay Jack agpalaped ka ta kayo. Dakas ti mapasabak kan ka, Boss Lindon. Anya? Ado kami amang banbantay kan ka. No lumaban ka. Ada sniper amang paltukan ka. Anya? Onyon, anya ka diti mapaspasamak ditoy. Apay anas kan abantayan dak. Bilin ni Papam, abantayan da ka. Saan ka mabalin a rumwar? Aging ga saan da simmangpet kin ni Doña Dolores. Anya? Boss, saan ka lang nagpilit a rumwar? Dua nga sniper timang paltukin ka. Wisit. Kastamot lati imbaga kanyak ti may samang bambantay kanyak. Anya ti kayat ang mapasamak ni Papa. Anya ti agururay agasat ni Lindon iti safe house. Gagayem, di uliwayan adenggen, di tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.